Ami a drenta mi cas y awe mi ta conta bosan di dos cas pasobra nan tin e mesun nomber pero productonan diferente. Nos ta na Mona Lisa claro y fuera cu bosan sa caba no ta un secreto cu tur aña den e regalo mi ta show tur e pañanan aki nan mi si casa Mona Lisa. Mona Lisa aki nan den Royal Plaza pero tambe tin Mona Lisa accesorio den Renaissance Mall. Prome cu otro cosa mi nos bay papia rat asina di e accesorionan pasobra cu e coleccion nobo a yega y boso sa cu e aña aki mi ta papiando cu Mercedes el bisa mi everything goes colornan fuerte, cadenanan grandi, detaye e ta depende un tiki di kico abo ta gusta y bo tin cu match claro cu loke bo tin bisti y accesorio ta un tiki tricky pasobra cu bo tin cu cargue bo tin cu bisti algo cu bo ta sinti bo Cómodo aden. Anto si bo no ta sinti bo cómodo cu un cadena grandi, por ta algo mas chikito, algo mas reservá, e ta depende di bo gusto, bo carácter y claro, hopi importante, unda bo ta bai. E cena cu bo ta bai, e fiesta cu bo ta bai, e celebracion cu bo ta bai, of si bo ke cumpra, a mester por ta un set completamente di silver, anto e ora ey bo mester aki na na Mona Lisa, na Royal Plaza, pero tambe tin un coleccion hopi grandi na Mona Lisa den Renaissance Mall. Kòrda ku nan ta abri te ocho ora di anochi, no? For di dies ora di mainta te ku ocho ora di anochi bo por bishita Mona Lisa den Renaissance Mall i akinan na Royal Plaza pa bo skohe bo shimis i bo asesorionan di nuebe ora i mei pa seis ora i mei. Algun detaye mas a trese kinan pa bosonan pa bo wak diso haña un idea di tur lokual ta en e temporada aki di fin di aña. Kolónan, modelonan, dispareho di banda, It all depends kiko kon bo ta kombiné i kon bo ke hus'é. Tambe kon bo ta kombiné ku e pañanan. Por sierto, nos a mustra bo kon bo por kombiná aktualmente bo paña, bo bo trahe eksklusivo pa e fiesta ei, pa e komementu ei, ku e asesorionan di akinan di Mona Lisa. Check it out, wak wak wak, wak bo kombiná i si no Mercedes i Deli ta mas ku enkantá pa duna bo e mihó konseho i yuda bo ku e mihó eskogensia. Corda cu color blocking ta conta pa accesorio tambe, esey ke men cu no ta pasobra cu bo tin un shimis blauw bisti. Anto e hues mester ku blou, bo por usa el ku ros, ku kòrá, ku preto. So kòrda ku ta mix and match e koló karo klaro pa e temporada aki. Tòg ta e preto, e blanku ku algun flavor di koló, pero di bèrdat kombiná i hasi tur e, ban bisa, e lokuranan ku bo ke hasi e temporada aki, diferente koló, bo trahe di Mona Lisa, lokual nos a mustra boso ta únikamente un ñapa. Nos ta invitá bo bishitá nan akinan den Royal Plaza i den Renaissance Mall.